Aga amazina ogagezire? Amazina mbwenu goona ag'eiguru pe n'okugatendekera omu iguru. Nibamweta Mukama wenka, niryo eiziina ryeye, Mukama wenka. Mukama wenka Edwin, twakushemerera. Ninye naakira mukazi. Oriire ota? Tinyine nshonga. Twakuhereraho ku oine akabebi kato. Yeah! Ari ata? Ariyo n'empangare n'omwana w'omwaka gumwe n'ameezi nk'abiri. N'omwana mukuru nati naayirukanga mbwenu. Nyowe nimanya ngu n'okwija n'owakabiri. Edwin banza oreebe omu kamera kakye oramutsye abarikutureeba. Yeah, abantu mwena abarikureeba TV West nabashemerererwa. Amaziina ndi Mukama wenka Edwin, nindiga Ntungamo omuri Kajara, Nyabihoko. Ah, nashemererwa okubaha amazima. Ninkureeba oshemereirwe munonga. Nshemereirwe mwenu nabwo nizo mbeera nikwo ntuura obusingye n'obw'okunyitaga buriijo. Omushaija akakuha obusingye. Ah, mashanga Ruhanga. Mugambe eiziina Ngaruke nkigarukemu tutakarenziremu. omushaija wangye ou ndikukunda munonga Mister Tumukuratiire Herbert nabwe nakimanya tikikwetaaga. Nimukunda munonga mbwenu nakimanya gye nabwe. Mbwenu omushaija wa Edwin oyesiime ahabw'okuba mbwenu rukundo ei akwiniireyo neerenga iwe ahu Ah, n'ey'amaani orikumanya. mazima. So Edwin, okweshongora wakumaramu bwire ki? Okweshongora. Okutandika kushohoza ebyeshongoro nkatandika omu 2020. Yes. Covid etandikire by the way. Itwe Covid ku yaaretsire obuzibu abamwe twagutwariramu omugisha twatandika kweshongora. Ku otakamanyaga ngu ekiconco ekyo kiine ninga iwe Covid ku yaija ngu tukangyezeho. Ekiconco nka ntwire nakyo Yes. kureka nka ntiine w'okunsapotinga ntiine sente noreeba music neyendamu sente nyingi ntiine obwo busente bw'okushohoza ekyeshongoro n'okukora vidiyo nk'egyo kwonka ahandi Nkaba ntuura niimaho ndi omweshongozi ntoma kutandikira omu za Sunday school manya omu high school mbwenu nk'ebyo. Yes. Yeah. Then na bwanyima waareeba ekintu Na waakikwasa. bwanyima naare naakwasa ekintu hati na vidiyo ninshohoza reero ngira ogwe mushaija wangye nawe nampa amaani. Nantamu Omushaija wa Edwin orusente. yayore kumuteekamu esente. So Edwin oine ebyeshongoro bingahi so far Hati videos zingahi? vidiyo zahika ina, vidiyo ei ndikwenda kuraara naabeereka aha ni vidiyo ya kana. Okay. Then byona bigaitiraine otairemu n'ebitarimu vidiyo biba 11. 11. Yeah. Okay. Yeah. Ku okiine gye. Nkiine gye muntu So mbwenu mpora nikimanyisa mpora. ngu omushaija kuri ka ataine support okwo enyima Eh. kuri orahirimire. Yesu naaha kuri ntariho mazima. Manya akayangire bantu nka ibambe. Nawe nkamubona nk'ekirabo mbwenu. So ekyeshongoro eki otwiniire hati niki ekyakureetaho eky'amaani n'ekya TV? Eky'amaani n'ekyeshongoro nikigira ngu guma omutima. Ebyeshongoro bi nkira kweshongora abakira kubihurira, nyowe nkira kuba ningaruzamu abantu omutima ahakuba ensi egi nayo eijwire ebingonzi bingi. Mbwenu ekyeshongoro kiine title y'okugira ngu guma omutima ebyawe Yesu naabimanya. Amazima. Tuhemu akapeera reero tutakashabire ngu nanka Evans akituheereze. Yes. Banza otuhemu kakye eiraka tubanze tuhurire n'eryawe ninga okatiija. Muntu wenyine eiraka ry'Omukama akampa. Ekyo ninkikyenga gye ngu. Tworabyamu kakye. Yeah. So nikigira ngu nyabura guma omutima ahakuba Mukama ebyawe nabimanya kandi akiriyo nakora. Owakozire buri na hati nakikora. Aho orikuremebwa Yesu niho akutandikira. Okay, Evans tuheereze tureebe reero tureebe Edwin n'obu oku yaatuziniramu. Yeah. Nyabura guma omutima ahakuba Mukama ebyawe nabimanya kandi akiriyo nakora. Owakozire buri na hati nakikora. Aho orikuremebwa Yesu niwe akutandikira. Nyabura guma omutima ahakuba Mukama ebyawe nabimanya kandi akiriyo nakora. Owakozire buri na hati nakikora. Aho orikuremebwa Yesu niwe akutandikira. Otaremereza omutima ahabw'ababi, n'obu kwakuba kugirira eitima enkozi z'ebibi. Ahakuba baryarahuka kutama nk'obunyaatsi. Oyesige Mukama okore ebirungi. Obwo nibwo rutuura omu nsi oine obusingye, kandi noshemerererwa omuri Mukama. Obwo Yesu aryakuha ebi oyetenga, orugyendo rwawe iwe ruwegyekyere. Nyabura guma omutima ahakuba Mukama ebyawe nabimanya kandi akiriyo nakora. Owakozire buri na hati nakikora. Aho Omutima kuba Mukama ebyawe nabimanya kandi akiriyo nakora owakozire buri na hati nakikora aho orikuremebwa Yesu niwe akutandikira. Noreeba omuntu oshusha ngu oweyebire gye. Haza omwetenga oyenda ngu obe nkawe. Kwonka eky'obusaasi waaza kucondooza, niiwe okireeba ogira oti kandi hakiri hariho obwire obu waabaire ori omu mbeera ekugumiire okashusha ngu ni muheru. Kwonka mwine Mariamu, Yesu yaagikurabyamu. Gira okwikiriza ngu na n'eki naakibaasa. Amagara ge twena agu tutwiremu ka ni nk'enyanja eijwire ebingonzi, emirabanamu hamwe n'okurwanisibwa. Haza bigyenda kuguma, Mukama akwataho, yeah. Omutima, ahakuba Mukama ebyawe nabimanya kandi akiriyo nakora. Owakozire buri na hati nakikora. Aho orikuremebwa, Yesu niwe akutandikira. Nyabura kuba omutima, ahakuba Mukama ebyawe nabimanya kandi akiriyo nakora. Owakozire buri na hati nakikora. Aho orikuremebwa, Yesu niwe akutandikira. Guma omutima, kuba Mukama. Woo! Kandi akiriyo nakora. Oh, yes. Wakozire buri na hati nakikora. Aho orikuremebwa, Yesu niwe arikutandikira. Edwin, banza otugambire za church choir ezo za Sunday school ezi warabiremu okwo. Yes. So nkayarwa church. Nohi wihire amaraka ago. Niyo babe bati training okorebera omuntu orikuba kweshongoja oti maawe otoguwe nakikora. Niwe ogyezamu oreba bishi nimbaasa kukakora ibambe oshanga nomukizaho mbwenu. Oshanga iwe noraba. Oshanga orebaka nokibaasa shi. Yes. Bantu mwena oku nkukikora hati tinkukumanya ahakuba nindeeba nikwo orushusha ngu nikwe nahangirwe kumbe nkanye So, koresa ekyeshongoro ka ekyo okakyehandiikira oyine producer okakitwaza ota? Nyine producer wangye orikunshohoreza audio nibamweta Wama Pro ari Ntungamo aho nitwe Ntungamo twine ba producer b'amaani. Yeah, then nyine orikunkorera video nibamweta X Pro. Numa otamugambire Niwe ariyo. n'owabiiha ahabw'okuba Mazima. video egyo noreeba ngu teyine shonga. Yeah, nibakora omurimo gw'amaani. Aha, then na n'abakunsapotinga my sisters Divine, my brother Ferdinand, you know my friends, abantu bangye b'omu Rushenyi abu nkutuura nabo, nabo they are behind my success. Mwebare munonga n'abazaire bangye bambi Bagamba tinkabeebwa. amaziina, bagamba amaziina abazaire bawe tukutendere. Yes. Abazaire bangye mbine boona. My dad, Mr. Charles Sima Robert, my mom, Nandeba Alice. Okay. So Edwin, ekyo orikugambira fans bawe. Yeah, ekyokubanza Ninga nanishaho. watuterera eki wahendera. Apana mazima muhumure. Nubwo twatandika tukirimu tukine orugyendo tukirimu nitwija n'ebindi ebirungi n'okusingaho. So mbwenu kwonka wano ebyeshongoro byangye. Okukira munonga nimpa uploading aha YouTube yangye channel Mukama Wenka Edwin Songs, wazaho noija kubibona. Ekiragume kiija kyona ninguma ninkiteekaho nokireeba nokireeba. Ebyeshongoro tukibiiniire bingi kandi eby'okubaha amaani ahakuba Ruhanga ari omuhwezi waitu. Yes, Edwin, nituza kushaba ngu otuheereze enamba yawe y'esimu. Nitusiima mwena abariyo nibatukuratira aha Facebook Live. Thank you so much. Messages nitureeba twine nyingi. Agu yagira ati, Omumbejja Angela ati mazima nabimanya. Akankwasa Pofia na Jack, this is so massive. Nitwenda kumanya enamba yawe y'esimu kandi n'ebishongoro byawe nitubishanga hi, then tuhendere. Yes, na nabagamba ebyeshongoro bishanga YouTube, na n'aha Google wazaho okaronda Mukama Wenka, Mukama Wenka, n'iziina rimwe noija kubibona ebyo byeshongoro. Then enamba yangye y'esimu, nangwa nimbasiima obu naruga nkagibaheereza kandi timuranteganiisa abantu mazima nimwetegyereza muri good. So enamba eri ziro mushanju kinaana na mukaaga, kinaana, ikumi na mushanju, abiri n'emwe. Yes, enamba yacu tuhereza Edwin konka nishaba ngu mugikozese omu buryo oburibwo. Yes, Haman omugabe yagira ati omwana omuziki gumuri aha mutima. Ngu wakitera basi Edwin omwana wa hakyaro hazotebwa n'okwebaza aba Ocean. Okay. Yes. Ocean Shots, yeah, nawe akakorera ekyeshongoro video, nawe ari good. Thank you so much, Evans. Noza kutuheereza ekyeshongoro kya Edwin, turikuhendera nitugaruka na Kenneth tubasiibure. Nyabura guma omutima ahakuba Mukama ebyawe nabimanya kandi akiriyo nakora. Owakozire buri na hati nakikora. Aho ori kuremebwa Yesu niwe akutandikira. Nyabura guma omutima ahakuba Mukama ebyawe nabimanya kandi akiriyo nakora. Owakozire buri na hati nakikora. Aho ori kuremebwa Yesu niwe akutandikira.